Ассаламу алейкум, махкой. 29-гӀа декабрь ду, хӀара запись ечу хенахь, 2006-гӀа шо. Селхана сарахь цхьа Астраханской областера цхьа хаза кхаъ беанера, иза хаийта ас аьлла. ДадаевгӀар бохуш, фамили йолуш кхо кӀант вара-кх сентябрехь дӀалецна. ХӀо чохь дукха рассылкаш а йинера наха, оцу берашна орца вахара, гӀо дахьара бохуш. ТӀаккха даже гӀазкхий тӀехь бара, и заявленеш деш а, обращенеш еш а, и кхо кӀант бехке вацара, чу ма бохкийтахьара уьш бохуш. Делан къинхетам хӀинца кхо кӀант дӀахецна. Цигахь хилларг хӀун ду, в нескольких словах. Суьйлиш царна леттийра уьш. Даргинаш бу бара уьш летташ. Шайн хьалха дуьйна дан, оказывается, эцу цхьацца дар дацара, хӀума а хилла церан цара царна. ТӀаккха хӀокхара царна болх беш волу цхьа гӀазкхи кӀант, уьш коча бахана цхьана дийнахь. Цунна тоьхча, вукху гӀо дехча, хӀокху шиъ хилла оцу моментехь. ХӀокхара гӀо даьккхина цуьнга, ма етта Ӏад тӀе, ма хьийзаве аьлча, вукхара хӀокхара цхьаъ аьлла, дӀа аьлли, схьа аьлли, в общем, уьш латар нисделла, латар нисделча, цара ша тӀекхочу-кхоччо, хӀо шиъ бен ца хилла, вуьш хьадисехь 15-20 стаг хиллачух тера ду. В общем, оцу вай шина кӀантана йиттина цара. ТӀаккха вайчарна йиттича, вайчара цхьа заявлени ца язйина, хӀума ца дина. ХӀокхара дехьа-сехьа, иштта хӀума хилла, гӀо де аьлла, шайн накъостий тӀе а кхайкхина. В общем, баха-бахана уже шайн динарг дӀадекъа, хӀокхара царна йиттина. Царна йиттича, вукхара дӀа а деана, заявлени язйина хӀокхарна. ТӀаккха цигахь шайн кхин цхьа разборкаш хилла, куьйге боьлхуш, ца боьлхуш, дийца дукха деха дуй, но итог остаётся итогом. ХӀокхара царна йиттина, и вукхара хӀокхарна заявлени язйина-кх. ТӀаккха заявлени язма йиннехь, хӀара кхоъ хьалаьцна уголовное дело возбудить деш, СИЗО чу а ваьллина, вот кхо бутт буй и, хӀокху сентября месяца чохь бохкуш бара-кх уьш до конца декабря. ТӀаккха и хӀунда хилла аьлча, уьш, цара хӀунда дина аьлча, церан цӀерачара, хӀокху кӀентий цӀерачара а бара, и цига Ӏаш болу наха а бара. Шайн, оказывается, иштта цхьа бизнес-интересаш хилла церан, вовше иштта гӀоьртина даьхни лелош хилла хӀорш а, уьш а. ТӀаккха уьш шайн цхьа бойня йолуш цигахь, в округе и даьхни цигахь дуьйш, закупать деш цхьа хӀума лелош хилла. А хӀокхара и даьхни цигара эца а оьцуш, Москва кхечанхьа вывозить деш хилла духкуш. ТӀаккха хӀокхара вывозить деш хилча, вукхарна цунах новкъарло хуьлуш хилла, церан бойня простаивать еш, кхидерг, хӀинца хӀорш хӀун дина цигара дӀабохур бу ца хууш, хӀорш хӀун дина совцор бу ца хууш, бохкуш болу эццахь и хӀо гӀазкхичун специально баханехь коча я случайно нисделлехь, мухха а оцунах аьтту а баьлла, и заявлени язйина, хӀара кхо кӀант чуволлийта гӀоьртинера-кх уьш. ХӀинца наха хьадийцарехь иштта ду-кх и. ТӀаккха Делан къинхетам хӀинца и гӀуллакх дӀадирзина, церан цӀеранаш а чӀогӀа арабевлла оцу хӀуманна лийлар, цигахь Астраханской областехь Ӏаш болу нах а лийлар вай нохчий цу хӀуманна сагатдеш. ТӀаккха кхузара вай Ӏедалера нах а лелла цунна. Цигахь Астраханской областехь волу паччахьан представитель Байсолт бохуш, иза а лелла цунна сагатдеш хаза нехан. Делан къинхетам массеран деш долу хӀума вовшах кхетта, дӀадирзина-кх церан гӀуллакх, Дала бу хастам. Вай кхузара оцу гӀуллакхийн хьокъехь вай министр ваханера, депутаташ баханера, в общем, тесна ца дитина, Делан къинхетамца дуй. Ну, в итоге дӀадирзина-кх и цхьа дика. ТӀаккха кегийчу нахана хӀара урок ю, хӀунда аьлча аша леттачу хенахь, тухучу хенахь, даже вайна обычно нохчийчо шена хӀуъа хиллехь, мел чӀогӀа хьовзам хиллехь, заявлени ца язйо. А вайчара цхьа жима хӀума ма диннехь дуьхьал заявлени язма йиннехь, вай бехке делахь а, дацахь а, короче, вай бехке ду олий, сразу проблемаш хуьлу. Цундела латар кхидерг иза ца летта ца волуш ситуаци хуьлу. Дера хуьлий, ца летта ца волуш ситуаци хуьлу, Ӏан йиш йоцуш ситуаци хуьлу. Но чӀогӀа ойла еш хила веза-кх, чӀогӀа тидаме лаца деза и, сема а хила веза цу хӀуманна. Аша эцу дӀа а даьхна, даже шу оскорбить дина, шун новкъарло а йина, шух лата а летта, хӀума а дина, тӀаккха аша дӀатоьхча шаьш йиш ма диннехь, шайн гӀуллакх галдаьлча, тоьхна заявлени язйой, хьовзам бо шуна. Оцу хӀуманна чӀогӀа тидаме хилла аша. Дала лардойла вочу хӀуманах. Тахана хӀара сан номер 8 928 002 56 56 ю, WhatsApp ю. Дала аьтто бойла. Рамзан-Хьаьжа дона, хӀокху Чернояре дона, хӀара лецна долу бераш дона, дуьххьара дона, Дела бахьанехь, шолгӀа хьо бахьанехь а хӀоттар дона, хӀара бераш дона, тахана ара а девлла, цхьа командо дона, дика болх би дона, хьан командо охьа а еана дона, цара бинчу болх бахьанехь дона, хаза гӀуллакх хила, Делан къинхетам хила дона, уьш арабевли, хӀокхеран рицкъанаш цкъа диъ а дирзи. ХӀокхарна ала луург дона, хьуна хьайн Деле, элчане, хьайн устаз реза хилла боху родительш дона. Тахана дона, доккха сийлахь ду-кх тхуна республикехь дона. Хьо тхуна хьалха ваьлла дона, тхан паччахь волуш, тхо хьоьх даккхий дуьйш ду. Тхуна дона, Дала дукха вахавойла хьо дона, тхан иштта тӀе куьг диллина тхо лело, тхан дола да дона. Амин. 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 Дела реза хуьлда, хаза тоьшалла ду. Кхинниг мила ву Кулшов вист? Тахана хьан Рамзан араван бахьана долуш, хьан вукху меттах долуш дац тхан. И араваьлча дийр дац вай нах баххийта. Делан цхьа къинхетам хилла, хьан вукху сиха чекхдели тхан. Дела реза хила Рамзанна. ХӀара представитель хӀокхо доккха накъосталла дира тхуна. Дела реза хила ала ву дах суна, доккха вешалла дина цунна. Дала шен дуьхьа дойла массара леланиг.